Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya Bagas SW. Oke, gimana teman-teman kabarnya? Mudah-mudahan sehat walafiat, diberi kelancaran rezekinya juga ya. Oke, pada video kali ini saya akan berbagi tips supaya kalian mudah-mudahan bisa berguna, bermanfaat mengenai batuk ya. Karena penyakit batuk ini sangat mengganggu sekali, terutama perubahan cuaca ya. Oke, gak perlu lama-lama. Di depan saya ini ada dua bahan, yaitu jeruk nipis kayak gini, ini sudah dipotong ya. Terus siapkan kecap saset, atau yang penting mereknya apapun juga, yang penting kecap ya. Nah, gimana cara mempraktekannya? Oke, tapi jangan lupa sebelum saya akan mempraktekkan, jangan lupa share, komen, like juga ya. Terus nyalakan lonceng notifikasinya supaya kalian bisa mendapatkan video-video terbaru dari saya. Oke, gimana cara mempraktekannya? Kita lihat, let's go. Oke, pertama-tama kita potong-potong dulu ya ini ya, jeruknya kayak gini. Nah, lalu kita peras ya. Kita keluarkan airnya, harus pakai saringan ya supaya enggak masuk bijinya ya, kayak gini. Kita ambil airnya, dan kita tuangkan ya kecap secukupnya saja. Lalu aduk. Nah, sudah rata, kita diamkan 2-5 menit saja ya. Setelah 2-5 menit, silahkan kalian minum selama 1 hari 1 kali ya, mau menjelang tidur. Silahkan, ini tips dari saya, mudah-mudahan bisa berguna, bermanfaat. Silahkan dipraktekkan di rumah, jadi kalian tidak usah beli obat ke warung, ke apotek ya. Coba dulu dengan ramuan dari nenek moyang ya. Mudah-mudahan batuknya yang menahun atau yang gatal-gatal batuknya bisa sembuh total. Terima kasih semuanya sudah lihat video saya. Mudah-mudahan, pokoknya salam sehat semuanya. Terima kasih. Akhir kata saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.